Houbung mipite jouse nabonchakeuvin jingkah pha. Jingkah pha imusah uva, i Pa Pathen chu thangvahna sangtah in ina peuvin ahi. Tu jingkah chu koi koi ha chu ibonchakeuvin igei soh kei uvin. Hou lhachapu Boisei jong chu ana lungboi thim ahitan. Ipi hijongle, tong le thamte ahijeh uvin, jingkah tho hahsa tah ahijeh in, mihem ihi jal un, chule tahsa le lhagao a hatlou ihi jal un, ima jouse hi amasa lang, apha lang, ahoi pen chu ihidoh thei pouve, ti chu ahi jengin, hijeh chun, ipi hijongle, ibonchakeuvin kihethem to soh kei jeng u hitin. Sam bung 23, phengmai 774, 774. Hiche hi Bible a pangsah hin phat chomcha khat ina kihoulim diu kanomin. Tunia ihin doi pen diu chu ahi ahile, tahsan chate ihinauva hin, athupi pena chu ahile, testimony nei angai e, ti hi hin doipi pen diu ahin. Tahsan cha khat, Christian khat ahi ahile, testimony Christian khat chun anei tei ding ahi. Chule hiche testimony chu kisonpi thei testimony hinam, ahiloule ikisonpi thei u testimony hinam ti hi hung khamkham in houbung mipiten giltah a ina gel diuvin kadei in ahi. Atenga hijongle, nam lamkai khat kahina a, ahilouva ahile, tahsan chate ihinau chunga, Christa nungjui ihinau chunga lamkai khat kahina a, ahilouva ahile, lamkai mopo hihih jongleng, Christian khat kahina a, kahinkho hi, ka testimony hi kisonpi thei testimony hinam, ka lhagao dinga kisonpi thei testimony hiding hinam, ti hi ihin seidoh nom uvin. Ajeh chu Christian tamtah hi kisonpi theilou testimony nei akitamin. Hijeh chun kei jong tuni kho phat in hiche i testimony hi kisonpi thei hinam ti seidoh theina dinga chun, keiman jong ka testimony chomcha share kahin bol nomin ahi. Ipi hijongle topic a ina lut diu hitoh kilhonin keiman Pa henga panpina nge in taona hin nei kate. Loupina le jana dimset hingjing ka Pa thengtah ka Pathen Pakai. He Pa, nei ngailut, nei lungset jal un, tu jingkah nisoh emsel loupi tah nei muchah toh kilhonin Pakai, hiche lai houbuh neocha sunga hin Pakai, houbung mipite, mi hon lhomcha hijongle veng, na thuhing ngaicha a, dangcha a, ahiloule ahalbena dinga, ka lhagao hinkho akipah be a, ahalbena dingin tin Pakai kihabol tah in, toh le tham khoh laitah hijongle, jingkah tho hahsa lheh hijongle, Pakai, mi hijatpi hi na angsung kahin bel thei tah jeh un, damna eipeuva, hatna eipeuva, lungthim eipeuva, nangma nahi jeh in amasapen in kipa thu seina min theng loupi tah chu kahin thangvah in ahi. He Pa Pathen, phat chomcha khat na thu le na la kahin ngaikhomna diuva hin, keima jong hi lhasam lhinglel kahin, hijongle nangman Pakai, mi lhasamte namangchan, mi chonsete namangcha e ti kahen. Hijeh in tu jingkah phat in jong nangman lungset in ka tahsa hin tham inlang, ka lei le ka kam, ka keng toh, ka hinna pumpi in nangma hung pansan lang, na thu le na la hi Pakai, angaite chengin, He Pa, aholte chengin, amudoh uva cheng khat cheng ni beh hijongle alungthim sung uva muchi banga akitudoh a, hiche muchi chu ga loupi tah a hung soh a, miten oivana anei bangin Pakai, tuni jingkah phat in jong sopi u le naote, na thu ngaicha geiva gilkel dangchah a hinkho mangte ahilouleh halbena dinga hinkho mangte, ka kol le kana khang u, ka hetna pumpiu hung kiphaldoh cheng hi Lungset in athon a, nangman nei kilesah louvin, nangman lungset tah in, lungsung bukim sel a, inlam kakile theina diuvin nangma hung pangin tin kataovin ahi. Kathum khel ho eingaidam a, kakichai tah kasauva, eidinpi jingjing diuvin, eingailu pen Jesu namin theng pana kahung taovin ahi. Amen. Tahsan cha khat ahile, athupi pen a chu kikhelna hinkho hi ahin. Kikhelna neilou Christian khat chu, pengthahna neilou Christian khat chu, ajotna chu lhunglou ding ahi ti jong hi ihesoh kei uvin ahi. Hibanga chun keima jong hin, kaneo a pat ahin, khohethei kahung hi pah a pat ahin, kahinkho hi kakivet in ahile, pengthahna hi ipi ham, kisemthah hi ipi ham tin kana ngaito in ahi. Mihem hina hin igel a ahile, mipha aumin, miphamo jep aumin, migunda aumin ahi. Ahinla, mipha ho jouse jong chu mi pengthah ahi deh pon ahi. Thilpha thilhoi, nasatah in society in thilpha thilhoi ipi bol jongleng, hiche jong chu pengthahna neilou le, hiche jong chu laplih lou ding ahi. Chonse ho, tolthat ho toh, jonthan hoibol ho toh kibang chet ahi ti hi ihet diu ahi. Igeldoh sau hijongle, hetsau hijongle, avel a igeldoh diuvin ikidin ahi. Hijeh hin ivet le, kol ho jong hi, Christian te sangin Hindu ho jong hi, mihem akineosah ahilou ahile, mipha, humbleness hiloule kindness, kind-hearted kiti ho hi, tahsan chate sanga hin ichennau, Coimbatore sunga jong hin, Tamil Nadu sunga jong hin, keima mu thei tah in jong kamu in ahi. Mihem hi kidang kasah in ahi. Atile kalungthima hung kilang chu ipi ham atile, pamai kasa jin ahi. Mihem hi banga pha a, Christa a kisan lou diu tah hi o, tin kagel kom aum jin ahi. Ahinla ima chu akilo thei pon ahi. Ahinla tuni kho in eiho hi mi vangpha ihiuvin, ipu ipa teuvin Pathen dihtah ana hou khau hi, mi vangpha chungnung ihiuve ti hi iseidoh uvin ahi. Hijeh hin ken jong kana kigel in, kei mi hina hi neihet soh kei diu ahin, mipha kahi, kisei phatna hi in na. Adih dih kisei le, kei hi mipha. Kagollhan lai chu nungah ho hi kavet le kamo alungset set. Lungsetna mel a kamu chu mihem hi na. Nungah keu hilou. Pasal ho jong, chonpha chonse, mipha miphalou, mikhoh mikhohlou, hiti hi lungsetna mel a kamu chu. Ale nei tahsan lou a. Hitabang khat mi vang hi kahi tho chu ahi hi. Hiti hi kahin tin ahile, pengthah kiti hi ipi ham ti hi kana kisah lel chu. Kana kisah lel in tin ahile, kakisah lelna hi asotna sot chu. Ajona pen a hi Pakai Pathen in, pengthahna hi lungmonna khat hi eihin peh ta chu. Ale hiche lungmonna eihin peh na a patna kahinkho hi kahin sei ding ahin. Lhakhat ahung kichai phatna hi, hitia hi, alam lama inlang kiledoh a, kahung kiledoh a. Hichea kasei nom hi ipi ham ati ahile, mihem hin Pathen mina chan inei a, sum le pai a, ipi hile, sum le pai hinlang ipi hijongle, chan inei a, Pathen mina chan inei a ahile, genthei din akium deh poi. Pathen eingailu thei, eilungset thei mi, kelngoi china Pathen eichinge ti tabang khat hi, ken jong kamu in, tuni kho in jong tahsan chate Christian hin, ihina dol uvin, kisonglel pou hite, sum le pai jin, sum le pai jin kipal pou hite, ahiloule nopsahna in kipal pou hite. Pathen min in genthei dingin kigo phot leu hen, Pathen in alam lam eihin gonpeh diu ahi, ti hi keima hinkho thusim tah a jong kamudoh ahin. Hijeh in Pathen in eilungset in hiche laiya kachan kanei vangin, hiche akum tah hin inlang in kakile kit in, kalungthim a kana gel jing chu ahile, sum muna khat hi kinei le inlang in, ahiloule sum le pai lamna khat hi kinei le kati in. Hiche langa chan kahin nei tah vanga chun Pathen in lampi khat eina gonpeh kit in, Hiche Phanjang kho hin, hiche kum tah chun, Pathen in lamlam hin gonin, mi khelcha hijongle, oija in, kahung pang thei jin. Kum gup langpi hi kahung pangin, hiche ho jouse hi kavetna hile, ima jouse, kangaichat kadei, kabol nom jouse hi, kahin kibol doh thei thouvin, kavetna hile, kei jong kalung amongin, akhoh le, Delhi langa chun um den hen lang hile, kahinkho jong chavai ding, atenga hile, kalhagao jong chavai thei. Atenga hile, tamtah hi, achavai ding tamtah, um thei ding. Ahijeh a chu, Pakai Pathen in, hiche a kona chu, keima kakiha bol le, chan kanei vanga chu Pathen in, lhakang louva eikoi, kelngoi china eichinge ti hi, kamudoh in. Hitabanga mi hin, min ima in eigel hih jongle, neocha khat in eimu jongle, eisit mama jongleu, keima akhamkham in, kahinkho chi dan, kahinkho pui dan hin, kalung among thouvin, kakisonpi thouvin, Christian khat ihi ahile, itahsan u ahiloule, i Christian hinau hi kisonpi thei hinam, ti chu, question nakibol diuvin.